tini kok ti salo khoi Bwkhak 46 asram bari wo TTAADC Hapang ni Bwkhak tei o masin kachangma jorabo ri kutung hayakaba blanket bakjakha bachi dog hayakaba 56 Nokhung ni Borok no oro phai manjak phakya TTAADC Hapang ni EM Borom gunang Suhel Deborma tei kacha montri Mebal Kumar Jomatia tei logibo tongo khwai district YTF President Borom gunang Hiranmoy Deborma tei Asrambari President Doyamoy Deborma District Secretary Shanti Deborma akosongno khoboi joto YTF Tipramotha TWF ni sengkrak atongrok Ojo Kwrwi chini ADC village no chini Kwrwi do saimano masing Kwrwi chini balai chango chini ADC Hapang ni hoite chini Bubagra ni order boy chini gotto so assembly elaka simia jogo chini mai komol bagi tongo obon kacha chini hamjang mana mari tei Kwrwi khlai chini Borok no bagai harat masuk tongo chini orgo Kwrwi chini Bwkhak mangmo Borok joto dimai phano je mancha edi chilo bai tongo komol belai ke quality ka ham joto nukha berbang belai hambai maronai Bubagra no tei chini ADC authority no omhai samtangoni bagai Nora sini joto kwangma tin Borok ini mothani Borok kwangma tin white ni Borok hai maga peka te chini yem tin Borok mon bel maga peka joto na hambai ronai o program tin khaimani bagai te joto phaino rom haina khani patlo hambai joto magi tin kaja tin thantani mari hamda lemini mari tin khare pulung tongo joto no mane bhobishot bai pulung nai pulung bagai na khai joto no sengtine chini o Asrambari Assembly Constituency ni khobjak chin jago prakami wo tini chini Bubagra naikol phangbai TTAADC Hapang ni Bwkhak tei chini honorable CM honorable deputy CM goni chaitong ni bisutei sengtini kaya chini lukurong ni bagai chini Bubagra hamjang mani mari no yafanan bagai sengtini ora phai sopaijak logio tong chini Tipra Hastin ni chini ex minister Borom gunang Okra Mebal Kumar Jomatia tei chini logio tongo Khwai district YTF president tei chini block ni leaders ok TWF ni YTF joto leaders tongo chini masing jorani jeri kutung chini lukurok no hamjamani mari punungman bisintui jeng tini ora Bubagra ni je greater Tripura chobano jeng pilai tei jeng joto leaders ok thanjang jeng kami thangai Bubagra thanjang khorang pilai tongo tei bisi jora karikhya je Bubagra one aspect apply bagai jeng joto tiarang laijak haino chini tulasiko amsen lukurok bo joto tiarang laijak chino amsayo Bubagra ni bade te kya buni logyo grei joto Tipra motha tongo o ashram bari bahaino Tipra motha karite kuno party grei joto Tipra motha Bubagra thanchen khorango sem bus mach palke salno tini je rek tungbang mane sara khorok busur Bwkhak busur pore chini orani sub generally chairman te chini village committee chairman of Borok list samsa bon thain list time